Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah. Bersama Teddy Aupani Channel. Channelnya tentang pijat refleksi, totok saraf, akupresur untuk kesehatan dan obat-obat herbal ya, kalau sempat gitu. Untuk saat ini kita akan membahas tentang penyakit mana masih dalam hal ilmu kesehatan. Untuk mengatasi pilek atau supaya terhindar dari pilek atau batuk, gimana caranya? Gimana ya? Pertama nih, flu, pilek atau flu itu salah satu penyebabnya. Pernah bukan survei, saya memperhatikan dari 2 orang atau lebih, dia sering flu atau bersin, pilek dan batuk. Ada suatu kebiasaan yang dicurigai bahwa itu adalah penyebab flu atau pilek yang dimana ya terus-terusan apa kebiasaan yang menyebabkan ya flu atau pilek terus-terusan. Kadang-kadang batuk sekali-kali ya sampai ngerol gitu batuknya ya, artinya hanya sekali 2 kali. Salah satu kebiasaan flu atau pilek itu pertama, kipas angin. Di samping dia tidur menggunakan kipas angin, tidak pakai baju. Kedua, kalau makan minumnya selalu air dingin, air es. Selanjutnya, merokoknya sembarangan, rokok apa aja disabat ya gitu. Itu menurut pendapat saya penyebab flu dan batuk yang susah sembuh. Jadi begitu guys, ini hasil survei saya, semoga bermanfaat. Bila mana ada yang mau menambahkan silakan. Ternyata memang terbukti karena dari 2 orang sampai 3 orang itu menunjukkan bahwa flu atau pileknya susah sembuh walaupun diobat ya, seperti itu. Ini hanya cara pencegahan ya, atau supaya tidak melakukan hal itu, minimal mengurangi ya. Jadi harus diperhatikan, dan mudah-mudahan masukan ini bermanfaat bagi bosku semuanya. Terima kasih. Dari Robani Channel mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu, semoga sehat selalu ya. Salam untuk keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.